Is mise Lucy Ní Dhuiginn, búthóir mór alíne 2017. Beidh sprí agan ag fáil technící agus scileanna na alíne. Tásúla gom go mbeadh sibh soltas. Is even le man nullag, go háirithe na scanán á daspáint ar an telefís, ar nós How the Grinch Stole Christmas. Siad na dahanna a bheith tastáil ná dearg, glas, lia, buí, bándearg, dain agus curcra. I dos a chuir, caithimid simléir cearnógach a dhéanamh, as a dúchach an Grinch. Tarngóimid é is stíl 3D mar seo. Anois a chorp atá casta, a lábha fillte ag na hilneacha, is mála mór ar a grim. Chata agus culann na nullag ar mar seo. Ná déan dearmid ar an miongar a glic sin. Anois, cuirmid dahanna na nullag ar chula, dearg ar na brici ar dheis, agus curcra ar na brici ar clé, scathóimid taobh amháin den simléir in airg agus an taobh eile in mándearg, áit a bhfuil an solas ag scala. Lia ar an mála atá aige, chur 10 glas ar a chracan. Agus sin é an Grinch, chuir de ceapan sibh. Fág teachtacht agus ná déan dearmid chlárú leis an gceanal YouTube Cúla4. Slán go fóil agus buan tanmh as an nullag.